Россияның пенсия системазында 2018 чылда улуғ нимес алызығлар пол парар. Иди январь айда тоғынминчатхан тынағдағы улустың страховой пенсиязы 4 процент чағынға ӧс парған. Пастағы февральда федеральный льготаларнаң тузаланчатхан чонның тӧлеглер сині алыс парар. Апрель айда хазна пенсиязын алчатханнарға индексация иділерӧк. Ол санда социальный 4 азыра процентке хозылар. Полған на регионда чуртап парыбызар синнең асхынах тӧлеглерні пірдеезі албас. Андағларға федеральный полызығ пирілче. Пістің республикада ол 8543 салковайға теңнелче. 2018 чылда ідӧк іҷе-пабазы пілдізі чох ӧкістерге ахча тӧлел сығар. Хакасияда андағ тоғыс пала чуртапча. Іҷе ахчазы хоостыра ідӧк алызығлар кирілген. Амды олған сады ӱчӱн тӧлирге итчеткеннерге паланың 3 чазын сахтирға кирек чох. Ідӧк 2018 чылда ікінҷі паланы тапхан паза сертификатты холға алған сӧбірелерге 1 чыл чарым іҷе капиталынаң ахча тӧлелер. Заявление пазарға ундутпаңар. Тӧлеглернің сині регионда пала чуртап парыбысчаң 9811 салковайға теңнелер. Хабазығны алар ӱчӱн сӧбіре парызы 2017 чылда пір айда чуртап парыбызар 14785 салковай илиг ахчадаң асхынах поларға кирек. Асхыс аймаанда сағам андағ полызығ соонҷа пір ле сӧбіре айланған. Іҷе ахчазы программа 2021 чылның 31 декабріне теере тоғынар. Пӱӱл аның сині алыспады. 453 026 салковайға теңнелче. Пенсия чыындыларының пӧліктерінзер чон аймах сурығларҷа кил парадыр. Улуғ частығларға, кинектерге, кічіг палалығ іҷелерге нинҷе-нинҷе километр тобырарға киліс парча. Амды оларға интернет ле полза, ибдең дее сыхпин прай киректерін ит саларға чарир. Пенсия чыындызының сайтының танызар алнында хайди даа хазна услугалары порталзар кірерге килізер. Анзы ise мағат пу интернет итчені. Ам кӧп кізі аның, и палалар пілчелер, кічіҷек тее палалар прай аны пілчелер. А мин пілбеҷең кізі, ну, килче меге пірееде, мында Рособецке сағынмаҷам, мында меге совет сурап аларға прай. Олар меге прай чоохтап пирчелер, мин аны пілчем, хайда парарға, хайда, ну, митігі. Республикадағы пенсия чыындызы тынағдағы улусха компьютерлер пічиинең танызып алар оңдай пирче. 2017 чылда ла улуғ частығ 313 кізі андағ ӱгредіг алған. Пӱӱл ол тоғыс узарадыл.